Brother Samuyi. Brother Samuyi. Ifeko, wẹ rre Nigeria? Yeah, I rre Nigeria. Mẹ si 3 days in inside o. Brother, wẹ mẹ na dee, imẹ te vbe trace the owa hia. Eh? Brother Samuyi, wa je. Anyways, la imọto ne u ghi a gualọ eke na ya. Rhunmwuda wẹ na rre. Wẹ nọ, Brother Samuyi. Ni la imọto. Irẹn vbe ya nọ si mẹ, la wo wẹ ẹdẹ. Irẹn vbe ne ọtẹn mwẹ ya set wẹ up, irẹn vbe ne emwi ya sunu. Ye gu mwẹ ma rre do otọ ruẹ vbe ne u ya rre ba. Ẹmwẹ mwẹ, ẹghẹ ne I ya relocate back to Canada. Right now as we speak, I am now a Canadian citizen. I mwẹ passport ọghe mwẹ nẹ. Congratulations. Wẹ sẹ. I never knew. Mẹ ma wẹ gha rrie Canada. But it's alright. That's by the way. Ẹ ọ miẹn ọmọ mwẹ rre. Wẹ ọmọ mwẹ a dee Nigeria. Wẹ ọmọ mwẹ a dee, la wo wẹ ne I khian tama ruẹ. Yes, emwi ne I khian tama ruẹ na, la wo wẹ. Ghẹ gie ekpa wẹ dee. I ho ne u rhie mwẹ zẹ ọvbokhan. Don't even go there. I ho ọvbokhan ruẹ. I ye family ruẹ, ọ mu mwẹ yọ. Wẹ, mẹ ọ mu ẹn la ẹvbo, ọtuẹn, Osanobua khian bu mwẹ punish. Mẹ ọ mu ẹn la ẹvbo. I ma rẹn emwi ọkpa ya ru family mwẹ, rhunmwuda family uwa, de egbe vbe de ẹghẹ, ẹ tama wẹ ẹvbo ẹkhu rẹ. Ẹ Samuyi, ẹ o, la wo wo. Ọnii ọ si ẹre ne ọ ghi khian san wẹ ẹse werriegbe, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ma ẹse ya kpọnmwẹ wẹ. I ho ne I san wẹ ẹse werriegbe, Samuyi, la wo wo. Rhie mwẹ zẹ vbe ọvbokhan ruẹ. Eh? Boy, Samuyi, la wo wo. Vbe I ke ẹvbo ebo dee vbe odọ nii, I viọ document ne I hẹ invite order for me a rrie Canada. So, iran wẹ iran need just the marriage certificate. With that, we can go back to Canada and live our life over there. Well, ọ na rre mind wẹ you want to help me. Wa rhie iyobọ nẹ. Emwa eso rọ nọ kẹ obọ rọ do ye ọtiẹn vbe marriage. Ọ i mu eso dọ ni, everybody find their way. Can do that for me. Ọ na rre mind wẹ iyobọ. So, okay, maybe I do continue as married. I don't think it's right and traditionally and otherwise, my way is okay. No! I wẹ mwẹ wẹ, I ho ne I san wẹ ẹse, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ma rẹn wẹ ya san ẹse. La wo wo, do not say no. Boy, levba sẹ evba, I vbe bu ọkaegbe ọghe ima. I ya nọ ẹn, I make enquiries about this marriage. Ọ wẹ nothing like that. Wẹ a wa rre evba ni, wẹ ẹgbẹe ne ọ ma, a na rhie okhuo ne ọ wu. Do not say no, please. Are you really saying this from the bottom of your heart? Yes. Samuyi, ṣe ọ. Anyway, that young man. Bama! Bama! Please come. Cheer up now. First of all, Isoko guan gbuẹ, ọ bọ wa na ghi wẹ nẹ. Ẹ, Ifoko, wọn ma mu oriri ma gbe khuo wẹ. Uwu ne wa gbọn na ya fo nẹ. U na ma ghi miẹn kpẹvbe ghi rọnmwẹ, u na ma da fọ mwẹ Samuyi, ọ khian ghi rọnmwẹ, ne u gẹ na wẹ họ. Uwu Samuyi ọdafẹn wẹ. Sister, rre wẹ ye, ẹ te wẹ ma gbọn wa vbe hin. Ebo wẹ ẹghẹ Samuyi ọdafẹn wẹ. Vbe u gha rre ẹvbo ebo ni sẹ, wẹ ma gu wẹ gbe ye kọn kpa, u gha lele lele, u na si ni ikpia do avbe Samuyi vbe owa. U ma ẹghẹ ọdafẹn wẹ nọ. U na do ẹki ne u do, a na miẹn wẹ, iran na arrest ovbi ẹre, iran na deport ẹre a die Nigeria. Eba ki ghi guẹ nẹ now, eba wẹ do ẹghẹ Samuyi ọdafẹn wẹ nọ. My sister, it's too late to cry. Wa miẹn Ifoko rre emwi ọ de ye uhunmwu. U khian gie ne ọ wẹ họ. Ẹ, Ifoko wẹ na gbe iwẹn ne ọ gha lẹ yo lẹre vbe street. I na do rre wẹ ito na do kpẹ wẹ wan. Wẹ na gha do ye ọmwa ya sa vbe sẹ ne ọ wa da fun, u khian ghi rhie ọmwa. Wa da yi. Doe. Hey! Go ya accept the fact wẹ ọtẹn mwẹ uhin. I khian ti accept the fact wẹ u khian da ta wẹ u mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. U vbe tama Osamuyi ọ mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. Osamuyi ọ lu igho yan ne ọ wẹ. U vbe te tama ẹn wẹ, ne I mu ọtuẹn rrie ẹvbo ebo, fine. Ọnii ọse na wẹ ne I wa vbe sẹ ẹse werriegbe rhunmwuda wẹ ma rẹn ẹse ya o. Ọ wẹ ẹse mẹ na wẹ ne I vbe sẹ ẹse werriegbe, I khian rẹn ọmọ. This one siẹn nọ siẹn, this one siẹn nọ siẹn, te I khian rẹn ọmọ Osamuyi, uwẹ te da yi. Fẹko, u khian gie ne ọ wẹ, u khian gie wẹ ne ọ wẹ họ. Wa gie ne ọ wẹ họ, Fẹko. Amen. Wẹ, Fẹko wẹ. Amen. Na clean the life wẹ. Yes. U khian gie wẹ. U wa wẹ dia. Wa sunu. Fẹko. Wa wa le yan te uwẹ ne ọ diọn na vbe na mẹ gbe owa. I ru uwẹ nọ. Iye. Wa wa le yan na. Iye, ọ tẹn mwẹ ne ọ diọn. Ẹ ta vbe do ni. Kunu ẹ. I ru uwẹ wa le yan ẹ. Ha? Vbe na mẹ gbe owa. Ọ mẹ ne gbe ẹre. Okay. Birds of the same feather flocks together. I ma surprise at all. A ma kpa mọ di yeyeye. Rhunmwuda ọkpa ọ wa eva. Look at the bed. Gunu ẹ! Gunu ẹ! Iyayi u hẹn wẹ, deghẹ irẹn ma Osamuyi. Osamuyi gha wa tọn wẹ mu ukpo, ne ọ mu wa rrie ẹvbo ebo. Iye ghe ita vberriọ ne Osamuyi mu mwẹ rrie ẹvbo ebo, ẹyẹn. Ẹyẹn ọ mu mwẹ rrie ẹvbo ebo. Igue imẹ ta na, deghẹ irẹn ma Osamuyi. Osamuyi rẹn wẹ dẹ a? Ọ ma ya dẹ wẹ ukpo ne ọ mu wa rrie ẹvbo ebo. Bẹghe egbe ne uwa mu nẹ vbe ota na. I te rhie igho bu uwẹ a dee, I te wẹ ne I do rhie igho eso nuẹn. Ugbẹnvbe te u gu va yan mwẹ rhunmwuda owẹ ne ọ diọn na. It's fine. I khian rhie igho mwẹ werriegbe. Fẹko, ọ gie ya ta ẹre. Fẹko, ọ gie ta ẹre. Ọ wa rhie kpa. Fẹko, I gba ta ẹre na wa vbe ya gbe ọdẹ na. Ha? A vbe gu wẹ ku. Eni wa vbe ya gu wẹ ku, wa vbe ya khian vbe. Rhie gu mwẹ ghi mwẹ, ẹgue ẹre banki, ẹgue oludara. Ghi mwẹ rhie rre, rhie rre. U bẹghe agbọn. U bẹghe agbọn te mu ayu obọ hẹ nian. Ha? U bẹghe vbene agbọn te mu ayu obọ hẹ. Ke wẹ nian. U rre ọdọ, ọ ma mẹ gogo ya kpẹ ko. Ha? U ma miẹn ne uwa gba khian, u ma miẹn ne uwa gba te. Ọvbokhan kherhe vbe wẹ ne irẹn vbe rhie igho gu mwẹ nian. U na mu ẹre, u ma gie rhie mẹ. Ha? U ma gie rhie igho mẹ. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, ọ da mwẹ nuẹn gbe, agbọn wa rhie akin na, agbọn wa de mu ayu obọ, agbọn de mu ayu obọ, ma bẹbẹ ya gbe ẹbo. Ne ọ ma ne egbe ne werriẹ, ọ ma ne egbe ne ọ rhie ke pick up, ne ekhue mu, wa ho wa, emitan. Wa kpobọ ẹre na winna, ọ wọ si mwẹ fian ye. Ọ wọ si mwẹ fian ye ne ekhue mu. I ma nọ sẹ vbe ebe mwẹ a dia agbọn, I ma nọ sẹ na la oro rre. I ma vbe uyi ọdọ, I ma na vbe ru ubu mwẹ ọdẹ, ubu ude nọ mẹ, I ma vbe do da bu mwẹ re. Ọ ma nu, akpọkpọ ẹre na winna. Akpọkpọ ẹre na winna, I Fẹko. Ọ wa ma. Mọ vbe zua, I ma da ya da fọ mwẹ. Ne ẹvbo ne ọ ma ma hia rrie.